patay, danagsem ginukupay, kenti krusin na ibaklay. Awan kung panagsisina at nandan kung natala, unaragsak nga aldaw kaita. Islati pagadalan tayo ngayon may kapan iti kakablaw. Ket dagitoy nabasahan tayo iti nasantuan nga surat, dagitoy natnagan dito itatta kakadsat ngay na nabanggit ket haan met nga dagiti nagnagan dagiti sungay nga nagsaraw wenno nasugtod na tattao. No di ket kakadsat pinabanggit dito dagiti pagwadan no may kapanti na espirituan ket sapay na kumagarot kakadsat ta daytoy iti ikablaaw tayo tatta ang dagiti sumadanunan tayo ng dama ta i-446 nga iji panunot ko DJ senaryo nga mga mapasamak nga ibagbagak nga sapay la kumata saan tayo may nga dumano ni DJ punto nga parwarunda DJ kinabis iti kaungga tapno iti kastahay haan kung umabot nga may parang DJ nga bis kabilakot da DJ nga bis isunto di imang dadahol iti bukol nga kaskunaon na iti pagadalan tayo ng taon isip ka po na nga pinakpakaunan na napakpakunaan iti tunggal may sa kada tayo nga sapay na kuma nga iyat adayo ti Diyos nga maiparang tano iti ikakablaw na kada tayo tungay good based mapantayo kumamot iti best may pagbalay patay DJ kuma iti sungay na ikablaaw na tayo itatan umayak dito yung 1 Corinto 14 na naulit-ulit nga kaskunan ng hermana tatay na ipaparang tayo lang dama saan ang DJ mauawatan ludikot DJ bukol nga healthy kuma gamin na kita bulbula iti bukol pilpilyon da kailangan nga DJ na pintas na bukol DJ kumakakatsat DJ maiparang ngay nga ikakablaaw tayo iti tunggal maysa manipod kadagiti gestures tayo nga sumungad damdama sa pala kumata maaramid ko kastamot kadagiti iso ngay nga panagsao iti tunggal maysa kada tayo no maikang kayo to iti gumbaway takon ko na iti panunod ko ti panagtungtong iti hermano Fenia iti kalman ket kunanan tumot nga minen ngay nga agsao kayo nga anyan to DJ demand yo ket apay nga da kami ag demand ket da kami iti maisaknang kunak ba tayo panpanunod yung mga binakasasana tayo sa ugamin nga demand isip ka po na nga haang kamin to nga agsa o hermana da kayon to iti agsa o iti masangwanan ket no awan to ti agsa o kada kayo katilikan nga agsa o kami no jay demand nga ibagbagam siguro hanin na marami apay nga demand kami di ba nagparang kami doon angin na nga to the demand is something you want isip ka po na nga sa kaila kuma request mo na one demand ko na naman. Itatan ko na dito ba 25, mga ay nga dagiti palpalimod ti puso na may parangarang dapat itikas na at rugbagto dayjay kakaksa kung may ito yan. Nga babaon dayjay may panakipakita tayo kadagiti iso nga panakikablaaw tayo kanyada manipod kadagiti gestures tayo sapay na kumakunak manunan iti babig ta maramid ko ta ko na hermana tatay nga kanungod nga may nga naisurat nga agad hanap lang maramid tutlukong ko na dan to damdama kay nga ala garudon at hinahakot tayo maramid ko ito nga ta naman kaya di jay panunod Hanggang dito lang sa kaya. siguro makilamano kaya iso nga ngam uray pay dayjay kunana tapnungay DJ ngay awang kuma DJ ngay panaglibig no anyaman nga balag nga saan nga makita kada tayo tapno itikas ta kunanan to dagita adun to tagsipsipot I am sure of that Beware of your actions. sipot one baka dan to pa iti video dita isip ka na nga dayjay iti sipsiputan tayo tapno itikas ta